Nyasae iga akorenda omonto kare korwa obwana mpaka obogotu. Inche igo ngotete iga iga buna nde iga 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 nasindwe gotenena, nigo nde omogotu mono sana. Lakini ndabatebie ng'a ose kwebanga boronge korwa obwana, nabo okoramenye emiaka emenge buna eye yane iga. Egento ekenene iga ndabatebie ng'a mbuya mono sana, ekanisa eye iga inche iga nachagete kinde omwana mwaka sarasini na ine, nari nachete nyakeiri inde omwana mpaka ngakina goika nkaba omonto omonene, mpaka nkagenda chisukuru chiria chi chiare, nkagenda gosoma goika oyaria goika nkairana gocha, ekero nairana gocha nkasoa emeremo ya esirikari ekoti, nkaba aroro emiaka emenge narora emiaka emerongo etato na goetania. Igo nkamenya sana goika bono, emiaka eyio yonsi nabete ororo ase amang'ana obogambi obo iga bw'ense, buna moroche ense eye iga ekogenderera, iga egotegemea ng'a ng'aki oboroso bwarenge. Oboroso bwane buna koregana narenge ekanisa korwa erio gocha gocha gocha. Nonye nomogaka tata iga arenge omotureti iga iga, are kogambera abanto baminto iga iga. Nonye nobogambi obo buna mokoboigwa ng'a obogambi mbore, nigo bogochakera are. Igo omogaka tata buna arenge omotureti na inche nabo nachiete nkagamba ase ekoti emiaka emenge. Igo ekero nabera ororo emiaka emenge, nkagamba buya. Bono ororeria orwo abanto amang'ana are ense eye namang'ana ororeria. Ororeria oro, igo rore ng'a buna nabete iga eng'encho eyio, na inche nachete nkanyora omwana omomura, okorokwa Omariba. Omwana oyo iga nere nabo akinete iga mpaka akabwatia chiororeri rwane. Bono ogendereire sana goika mwarora buna aba egavana gose onga. Arende abanto bonsi iga iga abanto abange mbare abaragera korwa esare, abante abande mbare iga iga barikwa chigasi tokona gondikirie ekabira eyio, ekero gonkirie igo gokomanya ng'a igo gonsirie eraini yane ninkwane nonye mbobe igo inki? Eh, mwanchire nkwane nonye mbobe igo? Bas tiga ntebe bono omwana oyo igo ogambire buya sana nagamba. Nonya inche nkogotara narenge gochia ororo ndora buna akogamba, are kogamba buya. Abanto toise gotwara ebirengererio ebiya, toise gotwara amasikani togosikana na abanto bande baminto, toise gotwara obwanchani na abanto bande baminto, buna ebuku eria ya Nyasaye egoteba ng'a obwanchani Nyasaye, omonto otancheti oyomwabo oyio iga are bosa. Goika obe kobwanchete abanto bamino bonsi. Igo inche ngoteba ng'a hata sasa ntamsemea bwana president wetu wa Kenya ya kwamba asanti sana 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 sana, ulimpatia mtoto wangu huyu nafasi kidogo ya kusaidia wananchi.